أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас гьаб хирияб сордоялъул хиралъиялъе гӀоло, гьаб хирияб сордоялъулъ тӀагӀат-гӀибадат гьабулел гӀабидазул гьеб тӀагӀаталъе гӀоло, нилъер чӀахӀиял чагӀи, устарзаби, вализаби, гьезул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас нилъер гьаб сардилъ, Аллагьас нилъер мунагьал чурайги, нилъер киназулго даража-макъам эхедегӀан гьабеги. Аллагь лъай, иман цӀикӀкӀиялъе сабаблъунги ккезабеги Аллагьас. Гьанже, хириял диналъул вацал, кӀиго жо буго кутакалда Аллагьас тӀадегӀан гьабураб, хира гьабураб, цоялдаса цояб хира гьабураб: динги инсанги. الإنسان والدين. Ай, адамил лъимер гӀаданги, гьаб динги. Гьев гӀадан хира гьавиялъул бицанани, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: ХӀакълъунго дица адамил лъимер хира гьабуна, тӀадегӀан гьабуна. Гьесул бечелъи, мискинлъи хал гьабичӀого, гьесул бугеб хъулухъ хал гьабичӀого, щибго жо хал гьабичӀого, инсан абураб жо жинда аскӀоб тӀадегӀанаб жо бугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьанже гьев инсан хира гьавиялъул гӀажаибаб къиса, хӀатта малаикзабаздасаги. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас хирияблъун бугеб жиндир каламалда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас доб цебе заманалъ инсан вижелелдего букӀараб лъугьа-бахъин баян гьабун бицунеб буго. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабаздехун хитӀабги гьабун абулеб буго: ХӀакълъунго дица гьаб ракьалде витӀизе вуго дир халифа, инсан. Дица вижизе вуго инсан, гьевги гьесул наслабиги гьаб ракьалда жиндир халифалъун гьаризе руго дица гьел. Гьел малаикзабазда гьев инсан кин вукӀине вугев, гьаб дуниялалда лъугьа-бахъине бугебщинаб жо, лъикӀалги квешалги кинабго баян гьабунила Аллагьас малаикзабазда. Гьанже малаикзабаз гӀажаиблъун, инкаралдалъун гуреб, гӀажаиблъун, хӀикмат бичӀчӀизе бокьун, ТӀадегӀанав Аллагьасдехун абулеб бугила: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Я нижер ТӀадегӀанав Аллагь, хириявлъун вугев Халикъ, дуца гьеб ракьалде витӀизейищ вугев, гьеб ракьалда фасалъиги тӀибитӀизабулев, жинде хӀарам гьабураб биги гӀодоб тӀолев гьев инсанища дуца гьеб ракьалде витӀизе вугев? Нижги руги хӀалалъ, я ТӀадегӀанав Аллагь, дуе тасбихӀалда, дуе гӀибадаталда даимго рукӀунел. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда абунила: нужеца гьедин абуге, нужеда лъалареб гӀемераб жо лъала дида. Гьанже гӀажаиблъи гьечӀищха гьаб жоялъул магӀна щиб? ТӀадегӀанав Аллагьас гӀайиб хъвазе течӀоха нилъеда. Малаикзабазда цебе инсанасда гӀайиб хъвазе течӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Малаикзабазда лъалеб букӀана, Аллагьасдаги лъалеб букӀана, гьаб ракьалда фасалъиги тӀибитӀизабизе буго, Аллагьасе гӀасилъизеги руго гьел гӀадамал. Гьедин букӀингун цадахъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: дида лъала нужеда лъалареб гӀемераб жо. Гьанже гъоб тафсир гӀелмуялъул гӀалимзабаз абулеб буго гӀемераб баян кьун гъолъие, гъолъул магӀна бугила: дида лъала гьезда гьоркьоса рахъине ругел дир хӀакъикъиял лагъзал. Гьезда гьоркьоса рукӀинел руго хирияллъун ругел дир аварагзаби, нужер бищун чӀахӀияздасаги, ай, малаикзабазул бищун чӀахӀияздасаги хириял жал рукӀине ругел. ХӀакъикъаталда аварагин абураб жо, чӀахӀиял малаикзабийин абула Жибрил, ГӀизраил, Микаил, Исрафил, Ридван, гьел малаикзабаздасаги Аллагьас хира гьарун руго аварагзаби. ГӀадатиял малаикзаби цӀад цинги гӀазуялдалъун рещтӀунел ратаниги, цинги гӀамал хъвалел ратаниги, гӀадатиял малаикзабаздаса гӀадатияв инсанги Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда тӀачӀей гьабулев, Аллагьасе вокьулев вали гьев хирияв вугила. Ай гьедин нужедаса хириял, нужелъ нафсанияб рахъ гьечӀо, нужелъ гӀасилъулеб рахъ гьечӀо, гӀасилъиялде цӀалеб тӀабигӀат нужелъ гьечӀо, амма гьединаб тӀабигӀат букӀингун цадахъ, гьел рукӀине руго, жиндир гьел лагъзал жиндие мутӀигӀги лъолел, жиндиеги руссарал, жиндие тӀагӀатги гьабулел гӀемерал лагъзал рукӀине руго гьезда гьоркьоса. Гьел лъала дида, нужеда лъайчӀониги. Гьедин хӀисаб гьабе, доб заманалъ вижелелдего инсанасда малаикзабаздацин гӀайиб хъвазе течӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Хира гьавуна гьев, диналъул вацал. Гьедин лъедал гъоб МухӀаммад Сайфуллайица абураб жоялдасан бицунха, хӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда нилъер цо чи нилъеда цеве вугунани, кигӀан нилъедаса цинги хъулухъалъулъ гӀодовегӀанав, боцӀи-малалъулъ гӀодовегӀанав, сифат-сураталъулъ сурарав кинав вугониги, тӀоцебесеб иргаялда нилъеда ракӀалде щун, нилъер яс йикӀа, вас вукӀа, хизан йикӀа, нилъеца щиб букӀаниги мугӀамала, щиб букӀаниги абилелде, гьабилелде гъов чиясе, нилъер тӀоцебесеб иргаялда ракӀалде щвезе ккола гьагъав чи вуго тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул махлукъ, Аллагьас вижарав инсан. ВичӀулевги? Гьелдаса хадув вуго гьев дур вас, яс, хъизан, мадугьал, дур хӀалтӀухъан, дуда цеве хӀалтӀулев. Гьеб кӀиабилеб иргаялда бугеб жо буго гьеб. ТӀоцебесеб иргаялда гьагъав чи вуго Аллагьас тӀадегӀан гьавурав, хира гьавурав, малъ банги жинде зарал гьабизе Аллагьасги хӀарам гьабурав Аллагьасул лагъ вуго гьагъав чи. Гьеб мехалъ гьеб жоги ракӀалде чӀвезабун, гьеб мехалъ абе гъосие абизе бокьарабги, гьабизе бокьарабги гьабе гъосие. Гьедин Аллагьас тӀадегӀан гьавурав, хӀарам гьабурав чи вуго инсан. Гьанже кӀиабилеб жо, нилъеда лъазе кколеб жо, диналъул вацал, Аллагьасе гӀурхъи-рахъ гьечӀеб шукруги нилъеца гьабизе кколеб, нилъее Аллагьас кьураб гьаб дин. Динул Ислам. Гьаб бичӀчӀаралъун рати, гьаб бичӀчӀулеб бакӀалдалъун рати. ХӀакъикъаталда, жакъасеб къоялъ чанги халкъ буго, гӀадамал руго хӀайваналъе лагълъи гьабулел, хъанчие лагълъи гьабулел. ТӀубанго Аллагьасде божуларел гьединал чагӀи руго. Гьединазда гъорлъа нилъ ратун рукӀаран, нилъеда гьабизе кӀолеб жо букӀарабищ? Жакъа нилъер лъикӀлъиялъе гӀолойищ нилъ Аллагьас гьадин тӀадегӀанги гьарурал гьаб диналдалъун, жиндир исламалдалъун? Гьеб диналъул тӀадегӀанлъиги Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Жинца гьаб аманат бакка-бахъи гьабуна». Аманатин абулеб жоялъул магӀна бугила, киналниги тафсир гӀелмуялъул гӀалимзабаз абулеб буго дин. Гьаб исламияб дин бакка-бахъи гьабунила зобалазе, ракьазе, мугӀрузе. Бакка-бахъи гьабиялъул магӀнаги Аллагьас абунила, гьезие гӀакълуги кьун, гьаб буго дир дин, дица нужеда божилъи гьабун нужехъе кьолеб буго, нужеца гьеб цӀунани, тӀубитӀани, нужее алжан буго, цӀуничӀони, тӀубитӀичӀони, кӀарчанлъи гьабунани гьеб дир аманаталдехун, нужее гӀазаб бугиланги абун, зоб-ракьалъе, мугӀрузе Аллагьас цебе лъураб мехалъ, «فأبين أن يحملنها», гьез тӀаде босичӀила гьеб. БетӀергьан Аллагь, нижее тӀалъугейин гьаранила гьез. Нахъе чӀванила, нахъе чӀванин абулеб жоялъул магӀна, гъозие ихтияраб къагӀидаялъ Аллагьас цебе лъун букӀанила гъоб, гъол хӀинкъун, гъоб аманат тӀубазе кӀоларин абун. Жододего божичӀого, зоб-ракьалъцин инкар гьабунила, инкар щибха, нахъе чӀванила Аллагь, къаге нижее тӀаде гьеб аманат. Бажаруларо нижеда гьеб тӀубанин абунила гьезха. «وأشفقن منها», хӀинкъанила гьел кутакалда. «وحملها الإنسان», ТӀадегӀан Аллагьас абулеб, амма инсанас гьеб тӀаде босанила. Инсанас гьеб аманат тӀаде босанила. Гьанже гьелъулги магӀна щибин абулеб? ГӀалимзабаз абулеб буго, Адам аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъалго шурутӀаздалъун бакка-бахъараб мехалъ Аллагьас: «Я Адам, дурги дур наслабазеги гьаб дин буго, дица дир божилъи бищун дир хирияб, нужетӀа божилъи гьабун кьолеб буго, гьаб тӀубитӀани, цӀунанани, нахърилълъанани нужее алжан буго, цӀуничӀунани жужахӀ буго, тӀаде босулищин», абун Адам аварагас босанила гьеб тӀаде. Гьанже Адам аварагасин абичӀого, гьелда къокълъунги течӀого ТӀадегӀанав Аллагьас, диналъул вацал, нилъер щивав цояв вижизеги вижун, нилъедаги гьебго жо гьикъараб. Дов Адам авараг, гӀалайгьиссалам, ракьалде рещтӀинавураб мехалъ, ГӀарафаялда абулеб буго, цо-цояз ГӀарафаялдайин абулеб буго, цо-цояз цоги бакӀалдайин абулеб буго, Адам аварагасдасан къутӀире Аллагьас рачанила къиямасеб къо чӀезегӀан гьаб ракьалда бижизе бугеб наслу. Къиямасеб къо чӀезегӀан вижизе вугищинав чи къватӀивеги вачун, зарраялъул сураталда батаниги, рухӀалъул сураталда батаниги, камилаб гӀакълуги кьун, гьенир нилъги рукӀарал гьенирха. Гьанив вугищинав чиги вукӀарал гьенир. Гьанир гьечӀел киналгоги рукӀарал гьенир. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Аласту бираббикум?» Дун гурищ нужер БетӀергьан, нуж рижарав Халикъ? Босулищ нужеца гьаб дин тӀаде? Гьаб дин жинца божилъилъунги кьолеб буго, цӀунанани нужеего лъикӀ, цӀуничӀони нужеего зарал. Къалу бала, гьез мукӀурлъун абулеб буго: «Вуго мун нижер ТӀадегӀанав Аллагь, БетӀергьан вуго, гьеб дин нижецаги босулеб буго, гьеб дур аманат тӀаде». Нилъер щивав цояс кьураб жаваб буго гьаб, диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, нахъеги нусго нух Аллагьасе рецц гьабизе ккола, жакъасеб къоялъ жиндир аварагги витӀун, аварагасдалъун, жиндир Къуръаналдалъун гьеб гьабураб къотӀи ракӀалде щвезабун буго нилъеда Аллагьас. Явмул гӀагьди вал мисакъин абула гьелда, къотӀи гьабураб къо. Щулияб къотӀи гьабураб къо. Гьедин нилъеца рагӀи кьуна Аллагьас. Ниж мутӀигӀлъела Аллагьго, цӀунила дур гьеб дин. Босила нижеца гьеб тӀаде. Бищун Аллагьасул хирияб аманат. Аллагьас божилъилъун нилъее кодоб кьураб. Жакъас къоялъ нилъеца гьеб жо цӀунизе ккелари, тӀадегӀан гьабизе ккелари, диналъул вацал, кӀодо гьабизе ккелари. Гьединлъидал гьеле гьеб кӀиябго жо буго, цоялдаса цояб хираги гьабун, бищунго Аллагьас хира гьабураб жо буго гьеб, диналъул вацал, инсан ва дин. Гьединлъидал нилъеца гьеб кӀиябго жо, гьеб Аллагьасул аманат кӀиябго жо, гьелда кӀарчанлъи гьабизе бегьуларо. Цинги нилъеего бокьа-бокьараб гьабизе ихтияр кьун гьечӀо нилъее гьелъие. Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ гьабизе кьун. Гьединлъидал пуланаб жо нилъеда имамас абураб махалъ, ле, диналда гьадин бугохайин абун, Аллагьас цӀунаги нилъер рекӀелъ дагьабгӀаги инкар рекӀелъ рехиялдаса. Абиялдасаниги щиб? ЦӀаларав чияс, лъалев чияс абулеб буго, ле, гьудулав чи, мун Аллагьасда гъоркь мекъав вугоха. Гьеб жо къабул гьабунгутӀиялдаса нилъ Аллагьас цӀунаги. Гьедин нилъеца балъаргъизе, нилъего бокьа-бокьараб гьабизе кьураб гурелъул Аллагьас. Гьаб жинца бихьизабураб къагӀидаялъ, жинца нужухъе кьураб къагӀидаялъ цӀуне нужеца гьеб. КӀодо гьабе. Гьеб буго аманат. Аллагьас божилъилъун нилъехъе кьураб. Хияналъ гьабизе нилъер ихтияр гьечӀеб жо. Аллагьас, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда дунги, цинги киналго гьанир ракӀараралги, гьанир ракӀаричӀел хутӀарал нилъер диналъул вацал ва яцал, Аллагьас нилъ гьариги гьеб хӀакъикъияб, гьеб диналъул къимат бичӀчӀулелъул. ХӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда дидасаго абулеб буго, кигӀан ургъананиги, хал гьабуниги, рекӀелъе вакканиги, батулеб гьечӀо гьагъаб бугеб, гьагъаб диналъул къимат гьабулеб батулеб гьечӀо. БичӀчӀулеб батулеб гьечӀо гьаб диналъул тӀадегӀанлъи, гьалъул хиралъи. Гьаб жо гьадинго гӀададасеб жо гурелъи. Гьаб жо гӀицӀаб Аллагьасул рахӀмуялдалъун нилъехъе кьураб букӀи, дун цӀакъав вукӀун, дун берцинав вукӀунги гуреблъи, гьеб жо бичӀчӀизе къваригӀун буго чорхолъе лъугьун. Чорхолъе лъугьун, бидулъ гъорлъе лъугьун, гьаналъ гъорлъе лъугьун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Ибн ГӀумариде щибин абураб: «Я ибна ГӀумар, динака, динака, вореги, Ибн ГӀумар, вореги дуца дурго дин цӀуне, дин цӀуне», кӀиго нуха тӀатӀала босун абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «Иннама гьува лахӀмука ва даммука», гьеб буго дур биги, дур гьанги. Дур биги, дур гьанги буго дур гьеб дин. Гьеб дин цӀуне дуца гьеб. Аллагьас нилъее гьелъие тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Нахъеги абуниги, Аллагьас нилъер гьаб мажлисги Аллагьас къабул гьабиги. Гьанир рачӀарал щиназе хӀакълъунго гьедин хӀадисалда бицунебги буго. Гьаб мажлис букӀуна нилъер гьанив вачӀарав щинав чиясе мунагь чурулеб мажлислъун, гьадинаб Аллагь рехсолеб, дин рехсолеб мажлисал. ХӀатта гьанив гъорлъе гьаниве вачӀинего вукӀинчӀев, гьадинго нухтӀаса унаго ккарав чиясулцин мунагь чурулеб мажлис бугин абула гьаб. Гьадинго случайно ккарав чиясул. Аллагьас нилъер гьединаб мажлисалъ гьабиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.